I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera. La camarera. La camarera. La camarera.
La camarera. La camarera. La camarera. The waitress. La camarera. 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 The waitress. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. Yo tengo una casa en México.
Yo tengo una casa en México. Yo tengo una casa en México. Yo tengo una casa en México. Yo tengo una casa en México. Yo tengo una casa en México. Yo tengo una casa en México. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. La maestra. La maestra. La maestra. La maestra.
La maestra. La maestra. The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 Yo tengo una casa en México.
Yo tengo una casa en México. Yo tengo una casa en México. Yo tengo una casa en México. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The waiter. El camarero. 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 The waiter.
El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico.
Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. El camarero.
El camarero. El camarero. El camarero. El camarero. El camarero. El camarero. The waiter. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 Tú no quieres vivir en México.
Tú no quieres vivir en México. You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. El restaurante. El restaurante. El restaurante.
El restaurante. El restaurante. El restaurante. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. The waitress. La camarera. La camarera. La camarera.
La camarera. La camarera. La camarera. La camarera. The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. El restaurante. El restaurante. El restaurante. El restaurante.
El restaurante. El restaurante. The restaurant. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. Yo tengo una casa en México. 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 I have a house in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. Tú no quieres vivir en México. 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 You do not want to live in Mexico. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera. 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 The waitress. La camarera. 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 The waitress. The waitress. La camarera.
La camarera. La camarera. La camarera. La camarera. La camarera. La camarera. The waitress. La camarera. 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 The waitress. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The teacher. La maestra. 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 The teacher. La maestra. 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 The teacher. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The waiter. El camarero. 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 The waiter. El camarero. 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 The waiter. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant. El restaurante. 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 The restaurant.